atas sekalian pada waktu siang ini menjadi pertemuan kelompok sesi yang ke-1 modul perlindungan anak. Pertama-tama sebelum kita mulai, mari kita berdoa dulu dengan bismillah. Semoga pertemuan kali ini bisa berjalan lancar dan bermanfaat bagi kita semua. Kita mulai. Selesai. Terima kasih ibu-ibu. Selanjutnya sebelum kita melanjutkan pada sesi ini, yaitu tentang pencegahan kekerasan dan perlakuan salah, kita ingat-ingat dulu sesi kemarin, pada bulan kemarin, yaitu terkait nopo Bu? Kesakitan pada kesakitan, modul kesehatan Bu, kesakitan pada anak. Saya ingat lagi, dia menciptakan nopo matur suwun. Ini ketinggalan lemes semangat lagi Bu. Semangat tepuk semangat dulu seperti biasanya. Ayo tepuk semangat. Semangat. Terima kasih. Ibu, sebelum kita lanjutkan, saya akan bagi ini kartu nama biar nanti saya panggilnya enak. Bupati Bu Sugio. Balik sebelum kita mulai, biar lebih enak, kita coba berdiri dulu, senam jari Bu, monggo. Senam jari dulu. Semangat senam jari. Senam jari ayo. Senam jari, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5,
lima, enam, tujuh, delapan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, terima kasih. Monggo. Gimana malih? Duh Pak, sandalku, kok sandalku jenengku hilang. Nggih. Ibu, sebelum kita lanjutkan lagi pada sesi yang ke satu langkah ketiga ini, terlebih kita bagi dulu dengan beberapa kelompok kita dengan cara berhitung 1 sampai 4. Nanti berhubung ini kan jumlahnya KPM-nya kan ada 20. Jadi nanti kalau kita berhitung 1, 2, 3, 4, nanti itu yang akan menjadi nama kelompoknya. Oke. Hitung dulu mulai dari sini. 1, 2, 15. Loh, Bu, baru coba kok 15. Terus 4, 1. Nah, berarti nanti yang kelompok 1 ikut kelompok 1. Yang bilang 1 tadi loh. Yang bilang 2 berarti ikut kelompok 2. Betul, Bu, nggih? Nggih. Terus ini kalau lajarkan bahwasanya di sini kita akan belajar tentang jempol yang metrik ini, Bu. Ada jempol ke atas, ada jempol ke bawah. Di sini terkait apa? Terkait dengan pencegahan kekerasan dan perlakuan yang salah. Jadi nanti kalau jempol ke bawah ini berarti nanti menunjukkan perbuatan itu adalah perbuatan yang baik. Kalau jempolnya ke atas itu menunjukkan perbuatan yang baik. Terpuji. Kalau jempolnya ke bawah berarti perbuatan yang kurang baik. Tercela. Sampai Boten sae ngoten nggih. Niki ada kartu, mangke niki jenengan tempelkan
tiap kelompok niki kula bagi nggih menjadi 4 kelompok, Pak. Nah, 4 kelompok niki Bu Sugiono derek kelompoke Mas Fatih nggih. Ngoten nggih. Nggih, soalnya mau angkane 1 nggih jenengan nggih. Kawasan Bapak Sate. Nggih kathah to niki. Kartune kathah kok soalnya. Nah, niki mengke coba dengan tempel di kertas planung mriki sesuai kemauan jenengan niki perbuatan baik napa mboten disesuaikan dengan pada jempol niki. Monggo Bu. Saged dimulai niki. Nah, ini kelompoknya dibantu. Lek dipahami dulu niku gambare terkait napa. Pak, mau riyen Pak, Yo senapel. monggo. Mau riyen senapel. Sowan. Lo. Nggih. Lo Pak, lo pun sakit Pak. Biar monggo dengan tempel langsung. Yo anto. Nggih. Yang gambar kulo kembar Pak. Pak gambar kulo kembar. Mboten apa. Ngono iki. Ijo karo aku kepiye kok? Bener iki. Nggih. Ijo. Telat Pak. Telat. Nggih. Lo Pak. Ini yo. Nggih. Lo. Monggo apa-apa. Iki lo sakit Mas. Betul saged. Sakit Pak. Nggih niki. Lo Pak. Nggih. Lo. Yo-yoan. Gantian Bu, gantian. Lo mulai Pak. Lo mulai. Betul betul. Penting Pak. Betul. Mulai kan. Nggih. Main babel. Skip. Terus sama. Main babel. Main saya tadi. Main babel. Monggo. Lo mulai Pak. Nggih. Lo mulai. Ini mau main. Kelompok gua pintar soalnya Pak. Oh nggih. Kelompok pinten mau Bu Dadan? Kelompok 3. Nomor 3. Ini apa Pak? Nggih. Nggih, pun kula sampun. Yes. Oh nggih. Yes. Sampun mau punan sama konsul. Mboten to. Cek piye. Oh yes. Monggo. Oh sudah Pak. Nggih, Masak. penarap kali Bu. Nggih, Matur nggih. suwun sing kathah. Oh, sudah Pak, lah kok ngene ke amat, Pak? Ah niki gandangan iki mboten apa. Jadi orang sare. Iki lagi sore ngene Bu. Babel. Dengan tengah-tengah kalau tulisannya. Monggo. Yo pikir kalian di weca kok ditoleh iki. Kalau perlu Pak kok mau Untuk di. mati orang yang cedek, wes. Iya. Oleh kaget. Ya, Sudah boleh boleh. Lah, kok. Orang ada juga bayar aja. Orang belanja Pak aku ini. Ya Allah. Oh, mulai. Panis lah mulai itu Pak. Nggih. Panis jaluk piye? Apa iki? Wes. Ayo wes bilang. Apa? Nggih, sampun. Napa penarap malih? Sik. Lo kata ya. Nggih, nggih. Matur suwun sing kathah atas kerjasama. Nggih, sami-sami Pak. Kalau kelompok niki alhamdulillah sampun nempel kartu-kartu sing pun kula bagi wau. Saniki monggo kita cek saran-saran Bu nggih. Nggih. Terus napa mboten sing ditempel perbuatan baik teng jempol atas, perbuatan sing kurang baik teng jempol bawah. Nggih. Sing nomor iki wau sinten sing nempel nggih? Wah, Nggih, niki gambar apa niki? niku anu napa anake dijak beneran anake bapake. Oh, niku berarti perbuatan saya nggih. Nggih terpuji. Puji. Nggih. Terus malih, oh sing kelompok setunggal mau nempel putih niki. Nggih, Pak. Nggih. Ya, niku Pak. Nggih. Wayahe Bu Fatih. Elek apa niku lho? Nggih. Wayahe sinau ngalape bal-balan ya, Pak. Oh, Sinau ngoten. ngalape bal-balan. Mboten sae to. Iki malah disentak juga nggih. Nggih,
tak wis darurat ini. Nggih. Tak jane pakai jeruk. Nggih, terus lajengipun kelompoke Bu Arifin. Nggih, Iki wau. Napa niki gambar napa niki wau? bal-balan Bal-balan. main bola. Saya napa mboten iki? Biasa itu. Sae. Kemudian hari Nggih, soalnya hake anak nggih bermah. Ngoten nggih matur suwun. Terus malih. Lo terang niku di kampung Pak sing niku. Niki, sing niki nggih, kelompok jenengan malih. Nggih. Anake di kampung niku. Betul sampe terasal niku tercela. Tercela nggih, soalnya di anu kekerasan nggih. Kekerasan iku boten asal. Kelompok Ibu Tolib Bu. Lho ki bojo lagi, Pak. Niki. Iso. Oh, niki. Dijibir. Oh, diciwir niki. Ya kalau Niki. lah kuwi. Nggih. Kuwi perbuatan Niki perbuatan telah saling melakukan kekerasan. Nggih, niki sedanten dicek sampun leres perbuatan sing sae teng mriki sedanten mulai bermain, niki pulang ketika ayahnya pulang disambut dengan bagus, ketika anak sekolah dan juga ini bercerita sama kedua orang tuanya. Nggih. Terus ini juga bermain. Ini perbuatan yang bagus sudah sesuai. Selanjutnya perbuatan yang di sini ini pun juga sudah sesuai. Ngoten Bu nggih? Nggih. Intine wonten ing langkah mriki inggih menika ketika melakukan perbuatan yang bagus itu juga harus perlu dipuji. Dan jangan sampai terhadap anak itu melakukan kekerasan. Harus disayangi dan dipuji. Niku Bu nggih? Nggih. Tak Pripun? Enten pertanyaan monggo? Nggih, matur suwun sanget atas kerjasamanipun mau. Niki sing saged kula sampaikan Bu nggih. Kita lanjutkan di bulan depan dengan nopo sesi yang berikutnya. Semoga apa yang kita pelajari pada hari ini bisa bermanfaat. Nggih, Bu. Monggo kita sareng-sareng tutup kanthi bacaan alhamdulillah. Alhamdulillah.